Сәлам достар. Башкорт 2.0 проекты сектарында үткән тура эфирдар циклын дәвам итәбез. Һәм бүген икенче очрашуу үтә. Һәм бүгенге очрашууда Илдар Кинябулатов менән һөйләшү үткәрәсәкбез. Илдар Кинябулатовты мөгаен бүтәгез дә беләһегездер. Кемдер белмәй, таныштырып үтәм. Илдар Кинябулатов ул бәйләнештә сайтының интерфейсын башкорт теленә тәрҗемә итүче. Телефондагы һәрбер Android һәм iOS системаһы өчен башкорт клавиатураһы төзүче. Башкорт проектлары исемле оешманың төп координаторы һәм шулай ук китаптар исемле башкорт библиотекаһының төп нигез халыусы китаптар исемле ошо башкорт библиотекаһына нигез халыусы Илдар Кинябулатов менән бүген һөйләшү була. Күптәрегез белүегезчә, быелгы елда 5-нче Бөтә дөнья башкортлар курултайы үтә. Һәм ошо Бөтә дөнья башкортлар курултайына кызу әзерлек бар. Әлеге вакытта курултай актив рәвештә төрле саралар үткәреп, төрле регионнарда, менә бездә Санкт-Петербургта ла курултай йыелышы үтте һәм делегаттар сайланды. Шулай ук бөтә регионнарда Ханты-Мансийск һәм Краснодар, хәтта Белоруссияда курултайдар үтеп, курултайдарга делегаттар сайлана. Һәм ошо 5-нче курултайда быел яңа документ, әлегәсә булмаган башкорт халкы өчен яңа документ кабул ителәсәк. Ул документ башкорт халкының үсеш стратегиясе дип атала. Һәм ошо башкорт халкының үсеш стратегиясе өстендә хәзерге вакытта Илдар Кинябулатов эшләй. Бөтәгезгә лә сәлам. Кемдер яңа кушыла. Хәзер без Илдар менән бәйләнешкә инек. Хәзер мин Илдарды сакырам. Илдарды көтәбез. Бәйләнешкә ингәнен. Сәлам, Илдар. Сәлам, Барахнова. Илдар, хәерле кис. Кызу эш көненнән һуң рәхмәт ошо һөйләшүгә кушылганың өчен. Һин ишеткәнһеңдер, мин һине әзрәк таныштырып биттем, бәлки нимәндер өстәргә теләйһеңдер. Ну, былай, һин ентекле итеп аңлаттың. Кем, нимә икәнен, нинди проекттар. Менә стратегиянан тыш бәлки генә ялган әйтеп үтеп китәм. Менә безнең тиҙән яшьтәр форумы була бит инде. 27 апрельдә Өфөлә һәм тагы 2 калалы Мәскәүдә һәм Силәбелә безнең 2 майдан соң була. Яшьтәр кору дип атана, кайбер урында яшьтәр советы дип китте. Менә шул зур курултайга әзерлек сараларының бере инде. Яшьтәр йыела һәм ул курултайга үзенең тәкъдимнәрен сыгыра инде. Хәзер һин ошо яшьтәр кору тураһында һәйбәтрәк итеп һөйләрһең. Әйдә, шулай итеп бурайык, шулай горизонталь итеп. Чөнки шулай адак матуррак була каравы. Рәхмәт. Мин һиңа шундай һорау биргән килә. Минем кайбер кешеләр һорайдар, менә Илдар дигән егет бар бит әле. Әйткәндәй, Башкорт 2.0 китабының герое бит инде. Улар һорайдар, менә Илдар Мәскәүдә яшәй ине, хәзер ул Өфөгә күскәнме ул дип һорайдар. Мин үзем беләм бит инде һинең Өфөгә күскәнеңде. Һин ошо турында һөйләп үтәмсе. Менә нинди максат менән Өфөгә күстең? Чөнки һинең бит инде Мәскәүдә үзеңнең эшең бар ине. Үҙеңә эшләйһең һәм уны үстерергә лә мөмкинчелектәр бар ине. Ләкин һин Башкортстанга кайтырга булдың һәм ошо Башкортстанга кайту максаты һәм нинди уйдар булды кайткандан соң, ҡәнәғәтһеңме, ҡәнәғәт түгелһеңме, шуның турында һөйләп үтһәңсе. Менә дөрес, мин Мәскәүдә күрәк шул үзенең төп профессия буенча дизайн һәм IT продукттарда булдыру өлкәһендә эшләнем. Продукт дизайнер дип атарга була. Һәм еш срокта менеджер дип әйтәйек, проект
проекттар менеджері. Шуға қарамастан мен барыбір мына 2011 жылдан алып мына ошол өлкөдө эшледим. Һәм ниндейдир шул түбәһенә иттем, нисә керек аңлатырга була. Мына дизайн ошо профессияның түбәһенә эшләргә була. Һәм артабан мына минең берничә вариант бар. Я берәй Яндекс ҙур компанияға барып, шунда итәкселек итәргә тотына дизайн өлкәһендә. Я, мәсәлән, сит илдәргә берәй кайда сығып китеп, унда ниндейдер яңы тәҗрибә тупларга. Өченче вариант профессия алмаштырырга. Мәсәлән, дизайн түгел, мәсәлән, тулгынса менеджер булып эшләп китәргә. Ошо нәмәләрдән оҙаҡ кына уйландым, арыным да, Башҡортостанға сәйәхәт итеп киләйек дип Рүзләгә әйттем дә. Унда хәл итеп. Һәм дөрөҫөн әйткәндә, иң төп план сит илгә сығып эшләп китергә булды. Шуның өстендә без Башҡортостанға ҡайттыҡ та, минең улым бар бит, уға әле 1,5 йәш. Шул улым олатай өләсәйләрен яҡшыраҡ аралашып, күреп, шулай әҙерәк үҫһен тип, йәй Башҡортостанда булдыҡ. Һуңынан инде Башҡортостанның үҙендә ситуация үҙгәреп китте, һәм минең ноябрҙә булғайны план китергә. Ләкин октябрҙә күп нәмәләр үҙгәреп китте. Һәм мин уйланым инде, ярай, мына Башҡортостанда инде үҙгәрештәр башланды. Бәлки мин барыбер, минең теләк ҙур ине, үҙемнең ошо башҡорт теле буйынса, башҡорт мәҙәниәте буйынса ошо проекттарҙа, шулай уҡ мин ташлағым килмәй. Артабанда уларҙың бер юғарыраҡ кимәлгә еткергә план бар ине, һәм шундай мөмкинселек тыуҙы бит инде. Шуның өсөн дә мин ҡалырға булдым. Дөрөҫөн әйткәндә, оҙаҡ ваҡыт бер нәмә лә килеп сыҡманы. Бер кемгә лә кәрәк булмаған һымаҡ булды. Ҡайҙар киләһең, аңлатаһың, аңламайҙар. Йә күрмәйҙәр, йә иғтибар итмәйҙәр. Төрлө шундай. Ты кто такой мальчик, тиҙәр. Шулай ҡараш булды. Мин быға ҡарамаҫтан барыбер ҡулымды һелтәмәнем. Киттем тип. Барыбер тырыштым, проекттар әҙерләнем, ниндәйҙер стратегик йүнәлештәрҙә, ниндәйҙер пландар. Һәм ниндәйҙер ваҡыттан бөтөн донъя башҡорттар ҡоролтайының башҡарма комитетының председателе менән танышып киттем. Һәм шулай итеп ҡоролтайға эләктем инде. Ҡоролтайҙың хәрәкәтенә. Ҡоролтайға эләктең генә түгел, һәм хәҙерге ваҡытта һин башҡорт халҡы өсөн иң төп документ өҫтөндә эшләйһең бит инде. Башҡорт халҡының стратегияһы һәм һин әйткән һымаҡ тәүҙә шундай ҡараш булһа ла, хәҙерге ваҡытта һиңә иң оло, иң яуаплы эштәр йөкмәтәләр. Шулай бит? Шулайҙыр. Бына дөрөҫөн әйткәндә, күп кешеләрҙең барыбер ошо проектҡа ниндәйҙер скепсис бар. Унан алда ла ниндәйҙер ҙур шундай оло маҡсатлы проекттар башланып ебәрелгән булды. Инде дәүләт программалары булды, ҙур ҡоролтайҙың резолюциялары булды, бөтөн донъя ҡоролтайы, башҡорттар ҡоролтайының резолюциялары булды. Шундай ҡалын китаптар ята ул офиста. Скепсис ҙур тип әйтер инем. Шуға ҡарамаҫтан мин һинең менән килешәм. Был башҡорттар өсөн был бик мөһим проект, башҡорт халҡы өсөн. Ни өсөн тигәндә, сөнки мына стратегик планлаштырыу дигән нәмә бар. Мына ҙур компаниялар, хөкүмәттә бар шундай стратегик планлаштырыу. Һәм мына халыҡтар өсөн ундай нәмә бик киң таралмаған, шундай практика. Беҙ инде халыҡтың да стратегияһы нисектер була алыр тип. Һәм халыҡ бит инде ул ҡатмарлы система. Хөкүмәт менән сағыштырһаң, хөкүмәт ул шундай вертикаль
Халык ул шундай иелеп яткан горизонталь бәйләнештер. Шуның өчен ул катмарлы система һәм ошо катмарлы система өчен дөйем план төзү ул катмарлы максат. Һәм әгәр без уңышка өлгәшһәк, килеп сыкка, әлбәттә бу дөнья кимәлендә ниндидер яңа шундый кызык практика була инде. Әйткәндәй, һеҙ иғтибар иттегеҙме, башҡа халыҡтарҙа ундай практика бармы ул? Әле беҙ беренсе. Менә халыктың стратегиялары менә шундый халыктың стратегиялары юк дип әйтермен. Менә татар халкы үзенең шундый ук стратегияһын башлап ебәргән, шу проекты бар әле. Суаш халкының стратегияһы шулай ук менә игълан ителгән. Булай менә шундый олы бөтен халык өчен стратегиялар тапкан юк. Менә без эзләп карадык. Ни өчен юк? Чөнки менә әгәр әйтсәк, Европа халыкларының практикаһын анда бар. Мәсәлән, Бөек Британияда Уэльс бар бит инде. Уэльс халкының Уэльста үзенең администрация бар. Улар күп һорауларда үзләре хәл итәләр. Менә безнең Башкортстаннан барган. Үзләренең парламенты бар, үзләренең шул администрация, министерстволар шулай ук. Һәм менә Уэльс телен үстерү Уэльстен үстерү өчен яуаплы уларның аерым бер министрлыгы бар. Менә шулай. Димәк, дәүләт кимәлендә хәл ителә бу һорау. Һәм ошо министрлык үзенең өчен стратегик план төзегән. Ул Уэльс телен үстерү стратегиясе дип әйтәйек. Шулай. Һәм бу ошо стратегия иң уңышлыларның береһе. Менә ул дөнья кимәлендә бик билдәле. Унан тыш Ирланд теленең стратегия шулай ук билдәле. Басктарның стратегияһы бар. Тел үстерү стратегиялары бар. Шуннан тыш социаль-икътисади стратегиялар күпне. Шулай ук мәсәлән Башкортстанда ул стратегия бар. 2030 елга тиклем. Менә һораулар бирәләр, казактарҙыҡы бармы дип, һәм шулай ук бында яуап та бирҙеләр, казактарҙың үҙ дәүләте бар дип яуап бирҙеләр. Ысынлап шундай үҙенсәлек бар. Менә кем администрация тарафынан, дәүләт тарафынан халыҡты я телде үстереүҙе ошо эште алып барыла икән, дәүләт алып барыла икән, тимәк, халык үзе хәл итмәй булһарга. Шулай әйтәйек. Безнең осраҡта Рәсәй кимәлендә үзенең стратегияһы бар. Бөтен халыҡтарға ҡағылышлы. Милли сәйәси Рәсәй Федерацияның милли сәйәси стратегияһы дип атала. Шул стратегиялар күп һораулар шулай ук асыҡланған. Менә Башҡортостан кимәлендә айырым башҡорт халҡы өсөн әлегә бер стратегия юҡ. Ләкин 2001 йылда шикелле башҡорт халҡын возрождение итеп булган. Яңынан тергеҙеү һәм үстереү дәүләт программаһы булган. Дәүләт программа булган. Ул бөтөн дөнья беренсе бөтөн дөнья башҡорттар ҡоролтайында ҡабул ителгән булган. 1995 йылда. Стратегия дип әйтәйек. Стратегияға оҡшаш документ. Әммә ләкин ул күбеһенсә ҡағыҙҙа ҡалып һәм халыҡ уның менән таныш түгел бит, шулай бит. Ябай халыҡта әйткәндә. Бәлки ул документтар барҙыр интернетта. Минеңсә күсәргә кәрәк интернетҡа, сөнки унда бик ҡыҙыҡлы һораулар. Нимә күреп була ошо стратегиянан? Ул ваҡытта башҡорттар уларҙың мотивация шундай көслө булған. Беҙҙең республика барлыҡҡа килде. Яңы
бүтін нәме яңыса, ниндейдир яңы модель, демократия, мына шундай көрүнүп тура энди көңүллүү итеп жазылган, автордор Кымыкса айтканда ушундай воодушевлённо. көтөрүңкү көңүл менен ушундай теги алга ушундай ынтылыш көслө көрүнүп тура. Ләкин ул дәүләт программасы дип атала бит инде. Ә менә дәүләт программа дип уны бюрократына караһаң, монда аксаһы каралмаган теге етешсезлекләре күп дип әйтәйек. Менә дәүләт программасында барыбер ул планга булырга тиеш. Кем яуаплы, күпме акча бүленгән, ул акча кайдан алына, кемгә бүленә, ниндәй критерийлар, нәмәләр дис шуны билгеләнгән булырга тиеш. Ә ул дәүләт программасында алдан ук андый нәмәләр булмаган. Шуның өчен дә минемчә бу шул етешсезлек тарафында ул программа шул кагазда гына булып калган. Менә яздылар бездә халык үзе эш итәргә тиеш. Димәк, мин аңлавымча, без бу стратегиялар халыктан чыгарга тиеш дигәндә аңлата алыр ул. Мин һәм ысынлап та шулай эшләнәләр. Идеяһы шулай бит. Стратегия халыктан чыгарга тиеш, әйме? Шуга ла халыктың фикерләрен хәзер һәдию өстендә эшләйһегез. Бага тиклем бер 400 тирәһе тәкъдим килде. Кайбер кешеләр берничә тапкыр язган. Тәкъдим ебәрделәр. Ебәрелгән. Менә ни өчен без шундай үзе стратегия хайланып дип. Ни өчен халык төзегән стратегия булырга тиеш. Чөнки менә bundan alda biz gültünde hükümetke tabındık. Ninde gene harap olmagan. Şunduk hükümet işlerge değiştik. Mena bir nalog төлейбіз, шул аксага hükümet biz işlerge değiştik. Шулай уй фикер йөреттек. Һәм күп кешеләр шуга өйрәнгән, һәм үзләренең инициативаһын күрсәтә белмәй, үзләре шундай лидер булып йөрергә белмәй, үзләре яуаплы Үзләре өстенә яуаплы калырга куркалар иде. Шуның өчен дә күп һораулар Ямагат оешмалар бар бездә бик ул эштәре сикләнгән дип әйтәйек. Күп нәмәләрдә без хөкүмәттән көтәбез, ә хөкүмәт эшләй алмый, бөтен нәмәне эшләй алмый. Димәк, ниндидер шундый граждандар ямагаты барлыкка тиеш дип әйтәйек. Гражданское общество дип әйтәләр. Һәркем Шуның өчен дә бу стратегиянең көсе булган өчен, димәк, халык үзе аны төзергә тиеш. Һәм үзе катнашырга тиеш, үз өстенә яуаплы калырга тиеш. Менә һин әйттең бит инде 200-ләгән тәкъдим булды тинең, әйме? Хәзерге көнгә. Гыйнвар аеннан алып шулай бит. 200 түгел, һәр күбрәк. 300 икән нисәлер. Шулай һәм. Менә һин барыр әзрәк югарырак һинең белән төрле һөйләшкәнебез бар бит инде, төрле темаларга һин алдынгы карашлыһың бит инде, фикерләрең алдынгы карашлы. Һәм ошо стратегияга килгән тәкъдимнәрне карап, нинди фикер әйтә алаһың? Һин ничек уйлайһың? Менә канәгатьһеңме ошо фикерләр менән? Кайбер фикерләр һинеңсә бигрәк ябаймы? Или киреһенчә ул фикерләр һине кыландыра, о, калай һәйбәт нәмә идеялар, калай һәйбәт тәкъдимнәр дигән уйлар бармы? Һин шул ошо килгән фикерләр турында нимә әйтә алаһың? Мин берничә категорияга бүлермен фикерләрдә. Әлбәттә, иң күпселеге ул кешеләрне борсыган ниндидер мәсьәләләр, проблемалар. Көндәлек ниндидер проблемалар, улар ябай нәмәләр хәл ителмәгән һәм кеше әлбәттә буга игътибар итмәенсә үтеп китә алмый. Шулай бит. Мәсәлән, тел мәсьәләһе барыһын да борсый. Менә мәктәптәрдә тел, башкорт теле югалуы. Шуннан икенче категория дип әйтермен, ул шундый футуризм. Барыбер кешеләр
изге ниндейдир немелерге ышанырга тырыша, ниндейдир үзләре ниндейдир юлдар билдәләй, кул һелтәп кенә барыбер бер нәмәне килеп сыкмай итеп тормайлар инде. Ул ундай кешеләрнең күпселеге яшьтәр барыбер был дөньяны ничектер икенче төрлерәк күрә һәм бұл әлбәттә куанычлы. Өченче категория минемчә ул күбрәк галимдар. Галимдар ниндидер конкрет ниндидер ысуллар тәкъдим итә, ниндидер мәсьәләләрне аңлатып бирә. Һәм шундай тәкъдимнәр дә бар. Һәм дүртенче категория, аша итеп әйтермен, ул ниндидер стратегияның әзер өлештәре. Яңарак кына кабатланган фикерләр дә бар. Ләкин кайбердән бик төпле яралган. Яңарак кына шул басктар ничек үзләренең регионнарын үстергән, Испаниялар. Улар касандыр кооперативтар төзей башлаган. Һәм иң ярлы региондан иң ярлы регион булганнар әлегә иң байларның бере. Ни өчен алай булган? Чөнки алар касандыр үзләренең шул икътисади системасын төзеп куйган һәм уның нигезе кооперативтар. Безнең бит авыл халкы бик ярлырак дип әйтәйек барыбер. Ничектер. Һәм бу аксаның итешмәве кешеләр өчен ул төрле яктан аның үзен хәйләрә, я демографик хараулары, я төрле мәсьәләләр тудыра. Әлбәттә, ошо стратегиялар ошо безнең әлеге ситуациянан сыгу һәм моны бер күз алдыбызга килтергән ниндидер киләсәккә ынтылууда ошо юлдарын күрсәтергә тиеш. Шул юлдар әлбәттә иң кирәк стратегияның иң кирәкле өлеше. Моны ядалар нинди өлкәләр тәкъдимдәр күбрәк дип Нурия Кинябаева һорау бирә. Моны иң беренче урында минемчә тора тел һорауы күптәрдә борсый. Балаларга телде укыту, тел мөхитен булдыру, мәктәптәрдә телде укыту, телне цифрлаштыру һәм шундый караулар әлбәттә беренче урында. Икенче урында минемчә социаль-икътисади караулар һәм күп кешеләр буларның бер-беренә бәйле икәнен аңлай. Социаль-икътисади караулар икенче урында. Өченче урында минемчә башкортлык дип әйтәйек. Ничек башкортларның йолаларын һаклау, традицияларын, мәдәниятен һәм шундый караулар өченче урында. Ошондай һорау ябай кеше делегат була ала. Шулай бит 5-нче электән без беләбез ошо бөтә дөнья башкортлары курултайга делегаттарды берәй оешмалардан хайлайлар яки берәй региондардан хайлайлар. Менә быелгы елда бигрәк тә яшь кешеләрне күбрәк көтәләр курултайда. Процент билгеләнделәр, ошо проценттан да әз булмаска тиеш дип. Һәм ябай кеше бернинди дә оешмага ала эләкмәгән, үзенең ошо тәкъдимдәрен индергән кеше курултайга делегат була ала. Шулай бит? Һин шуны туралы әйтәсең, нисек ябай кешегә делегат булырга быелгы курултайда? Беренчедән бер менә ошо райондардагы, башка өлкәләрдәге курултайларга слап та тәкъдим иттек, күбрәк яшьләрне ялеп итәргә, күбрәк ниндидер активистларны, чөнки bundan alda o'tgan qurultayda ko'proq чиновниктар, администрацияның a'zolari shunday kishilar ko'p bo'lgan, shunday ham byurokratlar yig'ilganda boshqurt xalqin masalalarin turahida hiylashganlar deb shaharda bo'laydi. Быел baribir bir indir basam yahayvadni яшьтәр кирәк дип, чөнки shu butun dunyo qurultayining bir төп темаһы башкорт халкының киләсәге, стратегия.
шуңа яшьтәр катнашырга тиеш. Булай яшьтәр була инде быел. Шуннан тыш Данир агай игълан итте бит инде. Кем стратегияны төзүдә әүдем катнаша. Шуларга без шулай ук бер съездга сапарга тырышырбыз инде. Һәм лидер квоталар билдәләнә. Мәсәлән, менә ошо тиҙән 20 апрельдә безнең шул яшьтәр сараһы була бит инде. Яшьтәр өчен шунда без шулай ук делегаттар һайлайбыз. Ошо бергә бирелгән квота буенча ошо 20 апрельдә ничәләр кеше Корылтайга мандаттар ала инде. 28 апрельдә үткән ошо яшьтәрнең йыйынына үтер өчен эссе язып ебәрергә кирәк, шулай бит? Ну, менә бер бу бик кызыклы тема. Без бүген концептуаль ничек билдәләнә. Безнең башкорт халкы ничектер таркау. Шулай бит? Шулай итеп була бит инде. Төркемнәргә, берләшмәләргә бүленгән, ниндидер хәрәкәтләргә һәм ничектер һәр берсенең бер караштары аерылса, улар төрле якка тарта инде. Уларны ничегрәк берләштерергә дип озак кына баш ваттык та һәм на стратегия буны хәл итер өчен ябай гына юл тәкъдим итә. Ул киләсәктә бер төрле күз алдына килтерү, гәүдәләнеш инде. Урыс телендә әйткәндә видение. Менә ошо видение ул минсә аслап та башкорт халкын берләштерә ала. Мәсәлән, бер 5 елга алга караһаң бер план бар төрле кешеләрнең максаттары төрлерәк булуы мөмкин. Һәм я хәтта бер-беренә каршы сыгылу капма-каршы бер пландар булуы мөмкин. Менә бер 30 елда унда аслап та күп максаттар берләшә дип әйтәйек, ошо бер төрле күзаллауга. Шуның өчен дә без шундай юл һайладык. Ул ниндидер урыс телендә әйткәндә свет в конце тоннеля. Бер якта һәм бөтәһе шул якка бара инде. Һәм әлбиттә бу киләсәктең нинди икән асыклар өчен яшьтәрне ялеп итәргә кирәк. Чөнки уны яшьтәр билдәләргә тиеш. Улар ничек күз алдына китерә? Улар нинди киләсәктә яшәргә килә үзләре? Улар нинди киләсәктә үзләре төзегә килә? Башкортстанды ничегрәк үзгәртергә кирәк? Нинди якка тартылырга кирәк? Халыкты ничегрәк үзгәртеп була? Нинди нәмәләр охшай, ниндирәк охшамай, шул нәмәләрне без аңлап, ниндидер яңа план төзеп, шунда шул якка ынтылырга кирәк. Шуның өчен дә беләңезсә, төп темага мин башкорт халкының киләсәген 30 елдан ничек күз алдыма килтерәм. Шул темага эссе язып, ошо яшьтәр корылтайына дип әйтәйек инде һәләгә була. Тимәк, тәгаен тәкъдимдәр кирәк, бәлки план һамак, бәлки берәй проект, шулай бит. Менә һин мәсәлән, үзең ошо нидә эшләс кайнагы сәдәрәк күз алдына килтерәһең. Менә мәсәлән, ситтә яшәсенә миңа лә Санкт-Петербург яшьтәре мөрәҗәгать итәләр, ничегрәк шул эсене язырга дип. Менә беренчедән һин үзең ничек күз алдына килтерәһең, шулай дип язырга. Минең киләсәгем 30 елдан башкорт халкының киләсәге ничек булырга тиеш һәм мин әйткәнсә, бәлки тәкъдимдәр, пландар һәм проекттар тәкъдим итәргә була, шулай бит? Пландар һәм проекттар ул әлбиттә бик яхшы булыр иде. Ләкин әлегә иң беренчедән барыр шул һорауларга яуап бирергә кирәк. Үзеңдән башлап була, сафта бу иң ябай юл. Мин башкорт буларак, үземнең 30 елдан булган киләсәктә ничек күз алдыма килтерәм. Мин нинди булам? Минем балаларым нәмә эшләячәк, минем дусларым нәмә эшләячәк. Мин тирә-якты ничек күз алдыма килтерәм. Менә ул вакытка тиклем нәмәләрдә үзгәрткән килерләрне, нинди максаттарга ирешкән килерләрне, бит. Бүтән шул нәмәләрдә
уйлап ултырһаң, әҙерәк һонан фекер барыр, яйлап булһа ла, ул барыр алға китә. Һәм һин уны бер тапкыр күҙ алдыңа килтерһәң, ул бер ҡайҙа ла юғалмай. Менә шул һинең күҙ алдыңда тора ла, һин теге ошо рәсемдең теге башҡа элементтарын күрә башлайһың, яйлап тулы ниндәйҙер һыны барлыҡҡа килә бит инде. Менә шуны кәүҙәләнеш дип атар инем. Тимәк, ҡатмарлы түгел эссе яҙыуы. Күҙ алдына килтерәһең дә яҙаһың һәм әгәр һин идея, план, тәҡдимдәрең булһа, ул бигерәк һәйбәт. Мотлаҡ үтеп китергә лә була. Әлбиттә. Әммә һорау ситтә йәшәгәндәр өсөн миңә һорау биргәйнеләр, мин әле ҡоролтай менән бәйләнешкә инеп өлгөрмәнем. Юл сығымдарын ҡаплайҙармы? Или бында ҡапланмаймы юл сығымдары? Менә беҙ ошолай эшләргә булдыҡ. Беҙҙең ниндәйҙер бюджет билдәләнгән трансфертҡа. Һәм әлбиттә беҙ сит өлкәләрҙән саҡырабыҙ. Беҙҙең планда кәмендә Башҡортостан менән бергә уртаҡ сиктәре булған региондардан саҡырға, мәҫәлән, Татарстан, Силәбе, Ырымбур өлкәһе, менә шуларҙан саҡырабыҙ, әлбиттә. Шуның өсөн ҡурҡмағыҙ, шулай уҡ эссе яҙығыҙ, беҙ һеҙҙең менән бәйләнешкә сығабыҙ, юл сығымдарын ҡапларға тырышырбыҙ. Аңлашылды. Тимәк, һорауҙар булһа, был һорауҙар майындарға мөрәжәғәт итергә мөмкин. Һәм ирҙәрҙең ярҙамсыһы Азаматҡа, әйме? Әлбиттә. Бына тағы ла яҙалар. Башҡорт тарихы, тел, дин өйрәнергә кәрәк. Әлеге башҡорт халҡы 19-нсы быуат башҡорт халҡына сағыштырғанда наҙан, тип яҙалар. Норгап тигән. Мынан кеше, мин ысынлап та, әлбиттә, беҙ бит инде элекке Йолаларыбыҙҙы ғына түгел, күп нәмәне юғалттыҡ, сөнки беҙ бер нисә тапҡыр алфавит алмашынғанда беҙҙең тел байлығы һәм фольклор һәм башҡалар юғалып ҡалған бит инде. Әлеге ваҡытта өйрәнергә тип уйлайым. Һәм һеҙгә һорау менә кемдәр ошонда менә яҙған, ошо ағаймы, күрмә, или йәш егетме, һеҙ үҙегеҙҙең стратегияларығыҙҙы ебәрҙегеҙме? Әгәр ҙә ебәрһәгеҙ, зинһар өсөн яҙып ебәрегеҙ. Кем ошонда ултырған тамашасылар араһында стратегияға тәҡдимдәр ебәрҙе? Бик ҡыҙыҡ шуныһы. Һәм Илдар, үҙең ниндәй стратегияла, ниндәйерәк тәҡдимдәр күргең килә? Ниндәй йүнәлештә? Мин үҙем яңы технологиялар менән бәйле булғас, мин үҙем өсөн бер нәмәне асыҡ итеп билдәләнем. Менә технологиялар беҙҙең донъяны, беҙҙең йәшәйеште тиҙәйтә бит инде, үҙгәрештәрҙе тиҙәйтә һәм хатта 5 йылдан донъяның ниндәйерәк булыуын, ниндәйҙер профессиялар үҙгәрәме, юҡмы, йәшәү рәте нисектер үҙгәрәме, юҡмы, берәйендәй менә әле телефондар инеп китте бит, тиҙ генә, Инстаграм тиҙ генә шулай уҡ беҙҙең донъяға инеп китте ғүмергә. Менә шулай уҡ ниндәйҙер яңы технологиялар, яңы ниндәйҙер нәмәләр барлыҡҡа килә һәм тиҙ генә таралып китә. Әлбиттә, был иҡтисадты ла үҙгәртә, халыҡтарҙы ла үҙгәртә, дәүләттәрҙе лә үҙгәртә йәш осраҡта. Һәм был шундай волатиль, шундай донъяла ниндәйҙер прогноздар төҙөү, әлбиттә, бик ҡатмарлы. Беренсенән, икенсенән, ошо кем технологиялар нәмәләрҙә, ошондай һорауҙарҙа иң алдынғы, шулар бай һәм бәхетле йәшәй, тип әйтәйек. Ә кем артта ҡалып бара, шулар йыл һайын уларҙың хәлдәре хөртөрәк булып китә. Рәсәй әйтәйек, ул шундайҙыр уртаҡ кимәлдә үҫешкән ил. Технологиялар нәмәләр буйынса. Ниндәй нәмәләрҙә беҙ алдынғы, ләкин коррупция менән бәйлеме, шундай ниндәйҙер инвестициялар етешмәү менән, нәмә менән беҙ барыбер әҙерәк яҡшыраҡ булдырмайбыҙ инде. Мөмкинселектәребеҙ бар, әммә ләкин бөтәһен дә ҡулланмайбыҙ.
Мына иң зур мөмкинселек ул кешеләр әлбиттә. Безнең кеше капиталы бик югары Рәсәйдә. Һәм әлбиттә безнең мына алдынгы шундый кешеләр бар, ниндидер экономиканы, нәмәне үстерер өчен, яңа компаниялар башлап җибәрер өчен, ниндидер дөнья кимәлендә иң алдынгы булыр өчен безнең мөмкинселектәр бар, ләкин без уларны кулланмыйбыз исламта. Шулай ук Башкортстанда әйтермен, Башкортстан әгәр элек ошо технологиялар, промышленность һәм башка һораулар буенча алдынгы булып йөрһә, әле без ошо исемлектең уртаһында гына дип әйдәк артта калганбыз. Әлбиттә бу ситуацияны үзгәртергә кирәк. Ни өчен дигәндә, чөнки исемлектең төбенә төшәк, һәм әлбиттә башкорт халкы традиция дип кенә, тарих кына дип йөрергә тиеш түгел. Әгәр дә без исламта үсешергә теләйбез икән, демәк, алга да карарга, куркмаска кирәк, ниндидер яңа нәмәләргә өйрәнергә, ниндидер халыктың бәлки кайбер шул традицияларын да үзгәртергә кирәктер, уннан куркырга ярамый. Ни өчен дигәндә, менә безнең ата-бабалар 100 ел элек шулай әйткән бит инде. Барыбер ситуация үзгәргән, улар шул ситуацияга ничектер җавап биргән һәм әлегә без белгән Рәсәй, ул бит инде ошо Зәки Валиди һәм уның менән бергә шул республиканы төзегән кешеләр аркаһында безнең әле федерация дип әйтәйек. Федерация һәм менә шул Казакстанды әйткәнегез, шул Казакстанның дәүләтчелеге шуннан барлыкка килгән бит инде. Димәк, прогрессив идеялар бигрәк тә хуплана. Әгәр дә һеҙҙең ошо бәлки яңы технологиялар менән, прогресс менән һәм алдынгы ҡарашлы фекерҙәрегеҙ булһа, ҡурҡмай, ҡыйыу булып ебәреүегеҙ һорала стратегияға. Һәм бәлки һеҙ дә 28 апрелдә үтәсәк йәштәр советында ҡатнашырға мөмкинселек булыр. Бына һорау бирҙеләр, ҡайҙа ебәрергә тип, ҡайҙа ебәрергә тәҡдимдәрҙе, эссыларҙы. Мына комментарийҙа күреп ҡалғайным, Илиза ошо сайттың һалдамаһын ебәргәйне. strategia.bashkort.org. Шул сайтта теркәлеү анкетаһы бар. Шунда инеп, бөтөн бирелмәләрҙе индерәһегеҙ, эссе яҙаһығыҙ, ебәрәһегеҙ. Артыҡ күп мәғлүмәт юҡ бында. Бернидә дә ҡыйынлығы юҡ, шуға әйҙәгеҙ актив әүҙем ҡатнашығыҙ. Һәм һүҙҙе йомғаҡлап, Илдар, һинең менән, мин уйлайымса, бик күп темаларға һөйләшеп була һәм бик күп ҡыҙыҡ фекерҙәрең миңә оҡшай, һинең менән һәр ваҡыт һөйләшергә һәм алдынғы фекер йөрөтәһең бит инде. Кемдәр Илдарҙы белмәй, бәлки, ысынлап та ул шундай беҙҙең башҡорт йәштәре араһындағы иң прогрессив фекер йөрөткән йәштәрҙең береһе тип әйтергә теләйем. Һәм һиңә уңыштар теләйем артабандан. Һәм һүҙеңде йомғаҡлап, бәлки берәй нәмә әйтергә теләйһеңдер. Беҙ һинең менән тағы ла осрашыуҙар үткәрербеҙ. Рәхмәт һүҙҙәрең өсөн. Бына мин үҙем күберәк үҙемдән кесерәктәргә ҡарайым. Беҙҙән 10 йәшкә, 15 йәшкә кесерәк егеттәр, ҡыҙҙар, улар исламта һоҡландырғыс, улар бөтөнләй икенсе төрлө фекер йөрөтә, аңдары бөтөнләй икенсе төрлө, улар шул тиклем алдынғы, улар икенсе, уларҙың ҡараштары, донъяға ҡараштары бөтөнләй икенсе. Һәм әгәр беҙ олораҡ булғандарҙа уларҙың ыңғайына әҙерәк үҙгәреп китһәк, исламта беҙ донъя кимәлендә лә бик алдынғы халыҡ булып йөрөрөнөк. Шул уҡ осраҡта бына ошо йәштәр, улар беҙҙең ыңғай, олораҡтарың ыңғайына ниндәйҙер традиция, ниндәй йолаларҙы өйрәнер ине, тарихты өйрәнер ине һәм шул беҙгә
олорак булгандарды һәм кесерәк булгандарды берләштерергә кирәк. Шул осракта һәм бер төрле стратегия булга, ысынлап та бер алга китәсәк бер. Безнең шул бер фикер дип әйтермен. Икенчедән, менә ошо проектлардан ошондай стратегия һәм проектларды скепсисеннән карамагы, катнашыгы, килеп сыгамы, килеп сыкмай, ул безнең үҙебездән тора. Әгәр скепсисеннән карар икән, димәк килеп сыкмаячак. Әгәр үҙегез катнашаһығыҙ, ниндәйҙер кәрәкле идеяларҙы индерәһегеҙ, үҙегеҙ өҫтөнә ниндәйҙер яуаплыҡ алаһығыҙ икән, димәк, шул осраҡта беҙ яҡшыраҡ булдырабыҙ. Ҙур рәхмәт. Илдар, кемдәр яңы ғына ҡушылды һәм беҙҙең стратегия тураһында һөйләшеүгә ҡушыла алманы, яҙманы ҡарарһығыҙ һәм беҙ шулай контактта, бәйләнештә төркөмөндә лә ҡуйырбыҙ. Шулай итеп, ҙур рәхмәт Илдарға. Һәм мин уңыштар теләйем 28 апрель йәштәр советын матур итеп үткәрергә һәм һуңынан ошо матур башҡорт халҡы үҫеше стратегияһын төҙөп, һәм һуңынан ул ысынлап та ҡағыҙҙа ғына ҡалмай, уны тормошҡа ашырырға, Илдарға уңыштар һәм уның командаһына уңыштар теләйем. Ҙур рәхмәт, Илдар, осрашыу өсөн. Һинең менән хушлашам. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Шулай итеп, беҙ Башҡорт проекттары ойошмаһының баш координаторы, әлеге ваҡытта ҡоролтайҙа эшләүсе һәм башҡорт халҡы үҫеше стратегияһы өҫтөндә эшләүсе, шулай уҡ бәйләнештә сайтының интерфейсын башҡорт теленә тәржемә итеүсе, Android һәм iOS системаһына башҡорт шрифтын эшләүсе һәм башҡа проекттар авторы, китаптар, башҡорт китаптары библиотекаһының нигеҙ һалыусы, әйткәндәй, китаптар тигән сайтҡа инһәгеҙ, һәр бик күп башҡорт китаптарын һеҙ унда үҙегеҙгә алаһығыҙ, барыһы ла бушлай, һәм шулай уҡ һеҙ ошо эшкә лә ҡушыла алаһығыҙ, үҙегеҙҙә башҡорт китаптары булһа, уны сканын эшләп сайтҡа һалырға һәм беҙҙең актив йәштәргә ярҙам итә алаһығыҙ. Ҙур рәхмәт Илдарға, һеҙгә рәхмәт һорауҙарығыҙ өсөн, һәм ошо әйҙәгеҙ бергәләшеп башҡорт халҡының үҫеш стратегияһына беҙ ҙә ҡушылайыҡ һәм ситтә ятып ҡалмайыҡ. Ысынлап та уны ошо стратегияға тәҡдимдәр индереп, уны тормошҡа ашырыу өҫтөндә лә эшләйек. Бөтәгеҙгә лә эфир өсөн һәм һорауҙарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Киләһе осрашҡандарға тиклем, киләһе аҙнала әйткәндәй, киләһе аҙнала нисек итеп сит илдәргә стажировкалар үтергә, нисек итеп ҙур донъя кимәлендәге ойошмаларға стажировка үтергә, унда нисек эшкә төшөргә тигән кеүегерәк һорауҙар тураһында һөйләшәбеҙ. Шуға ҡушылығыҙ, анонс буласаҡ. Һау булығыҙ бөтәгеҙгә лә. Күңелле ял көндәре теләйем.